আলোচনা, এই আলোচনাতে আমরা প্রথমেই শুনেছি chini borom gwnang BDO saheb, tini je kok samani, tini labarthi je sonmelon, oro o chini bisingo chini vice chairman sanani chesta khlaikha je chwng jara sorkari benefit mannairok, PMAY, Pradhan Mantri Awas Yojana, ei je Pradhan Mantri Awas Yojana o je nok manmani, o nok manmani o, o rang bai norok nok da paiman? Jodi paimanya khe tamo somosya tong nokni? আপনারা প্রধানমন্ত্রী আবাস যোজনাতে যে ঘর পেয়েছেন, যে টাকা দিয়ে আপনারা যে ঘর পেয়েছেন, এই টাকা দিয়ে এই ঘর সম্পূর্ণভাবে তৈরি করতে পারছেন কি না, এবং যদি না পারে থাকে কেন পারছেন না, tangwi manya. Tabuk ARD department ni wak, pun, poultry tok ba kwbangma scheme rijagwi tongo. Ei je scheme rimani nokni wak to de tongkho. Wak jodi magna manwi, tai se jodi phalija sai khibaikha. Aborok bo norok oboisoi tini jodi norokno jodi sakhai je jara 2021 arthik bosoro je wak manmani, pun manmani, o pun manmani pun bwsarokno kiya tu phaibaidi. O list rok hwnkhe khorok bwswk pun bwsa wak bwsa tubumano. Nokni wak bwsano no chwng paiwi tabuk je kwtal beneficiary rokno jara je borokni bumungwi wak mankha borokno rinani bagwi norok tubaidi painai chwng rate bo kaham no mannai. Amtwi jodi hinkhai chini borok khorok bwswk tubumano. Chini kaisa sobab, abo juge juge no magra manmanwi sak nangya, hai da sido. Joto sak nangya wngya, kha bai khuk bai khe khai narwknai tongo. Nok, nokno rimani saka 7-14, norok tangwi rikha 8-16, tai koi hat nokni barikha. First installment o norokno 48,000 rimani, abo bai je porimano nok tangna kok tongmani paimaliya. Jokhon geo tagging khaina thangkha hwnkhe khlaijakliya, aswk khlaimaliya hwnkhe second installment ni je 50,000 rang, abo dajak yang thango. Aphuru hwnkhe sabo hinjak netarok, elakani netarok, je kunu dolni phangthong, buko nok se paimaliya bla, aswk rang bai da paiman. Ang agi bo sao, chwng rang manmani, rang hapmani agi o khai ponchayat secretary no dus khaio. Ponchayat secretary rang sai khipkha, BDO rang sai khipkha hwnwi. Tabuk chwng je rang rimani, abo khe direct. O direct rang rimani no chwng puila ono jodi puila rang hapman dino bong chehara onyo rokom, mwkhang se muni sru sru. Lamani simi no kisa misa seprak thangnai. Wngya khaiba nogo thangwi teibo seprak lainai, bondhu bandhob bangnai. Aboni bagwino thaijingo chini vice chairman sana naikha, oro bwrwi rok kwbangma. Joto rangni, nokni, wakni, joto rang scheme ni, ang le ontoto nokni chwlarokno riyawi bwrwirokni account o hapkha hwnkhe se, bwrwirokni account o hapkha hwnkhe borokno it nahanai, borokno hasingsa nahanai, borokno cement nahanai, amtwi khlaikha hwnkhe nokrok teisa naithok khamu. Jar karone chwng scheme rok poripurno wngmaya. Tabuk sao chwngba twi sima nangya bla. Oro sala bo para twi maningya yak tisala. Bo para twi maningya. Tangwi twi maningya do basai sala kisa. Tamoni wngwi twi maningya sari. ওই গ্রামে এখনো, বিডিও সাহেব, আপনাকে বলছি, ওই গ্রামে নাকি এখনো জল পাওয়া যাচ্ছে না। ওরা পানীয় জল পাচ্ছে না। কি কারণে? মাইক bai sabaidi. No. Age bo parani bung sadi. Nongni bo ponchayat. Kamuksora, Kalinjoy Para. Koi poribar tong nong aro? Acha. Okay, do, thik ache. Tai to da tong. Kaisa parani khoroknwi ta phaidi, khoroksa phaidi. Phai tong. Uldagia. Bile. Village committee ni bung tam sare. Nongni VC ni bung tamo, village committee ni bumung? Purbo Simna? Age thang thang sadi. Febco company r KYC ni electrical department. এতে 3 দিন যাবত কারেন্ট নাই। কারেন্ট না থাকাতে সাপ্লাইয়ে জল তুলতে পারছে না। Febco company aisini? মাননীয় বিডিও সাহেব নিশ্চয়ই শুনছেন, পূর্ব সিমনা ভিলেজ কমিটির উলদাগিয়া কামিতে 3 থেকে 4 দিন যাবত বিদ্যুৎ নেই, কারেন্ট নেই। কারেন্ট না থাকাতে সাপ্লাই আছে কিন্তু জল তুলতে পারছে না। এটা আপনি একটু ব্যবস্থা নিন। Febco company aisini? Tabuk chwng khnakha twini. Norokno swngna muchungo keboni nok paijak ya to tong yak tisale. Chwla rok si phaiya khe bwrwi rok tai tisa sisa. Te ei jonnoi aboni bagwino chwng sana muchungo. Tinini o labarthi je sonmelon wngkha face to face mwkhang nahalaiwi kok salainani. Tabuk chwng thangkha wak tok pun rimani, kebo jodi sanani muchung kha khai, ang wak mangnwi malangmani tabuk 10-15 ta wngkha hwnwi amtwi borok to tong. To tong. Kwrwi. Mane chabai kha haita. Chabai liya khe sanai bori thangkha hwnwi sanai. Agi o chwng tamni bono kaju badam bai androso chara kairi manse, nong androso bai kaju badam biyang thang khamsa wak bolong chai klang thangbai jani so. Yasi thaini kaisi kai hwnkhe bo tai tongsu haida. Aboni pore jara oro chwng nukha je fishery department oro kebo oro a saya to tong kwrwi. Tok saya, pun saya, wak saya le tongo, kintu a saya khai kwrwi. Tini chini a sara ba a sara riwi ba a sara bai bwswk jora twi upokor wngkha. Amtwi rok tole tong. Aboni bagwino sorkar naimani khai, bo jekunu sorkar wngthung, nono jekunu manwi mungsa riphano, a manwi mungsani bini phol mana nangnai. Tabuk taklaio Mukhyamantri rubber plantation ni semani simi rijak tongo, aboni age bo rijak tongo. Rubber khlaiwi onek borok rubber bai bwsa bwtwi no pori toni rw, rubber no jotno khlaio, rubber no somoi moto kai kha hwnkhe no ses kokya, tabuk twi kwrwini jora kaisa kaisa jara kaham rubber ni ros chana muchungnai rok nangkha hwnkhe gana o pukur tongkhai, twisa tongkhai, ban thewi phano aroni twi no balti bai twlangwi 200 buphang, 250 buphang twi lunani bisi somoi nangya jodi porishrom khaikhai. Boni bagwino Kwbangma scheme oro rohorjak tongo. শুধু আবুয়া, এর জন্য আমি শুধু বেনিফিশিয়ারিদেরকে আমি দোষারোপ করতে চাই না। আমাদের যারা আইও, ইমপ্লিমেন্টিং অফিসার, যারা ইমপ্লিমেন্টিং অফিসার, শুধু এখানে একটা ডিপার্টমেন্ট ব্লককে ধরলেই হবে না, ফরেস্ট ডিপার্টমেন্ট থেকে আমাদের যা যা পাওনা, forest department o jara chwng hasigo tongnairok, somoi moto chwngno a jagao jodi no chwngno nini JICA project ni bisingtwi check dam jodi banthe rikha hwnkhe kwbangma twisa kolok kolok tongo. A twisa o jodi check dam banthe rikha hwnkhe ban bahai antaji thekai wnglak. আমরা এরকম অনেক বাঁধ দেখেছি, বিরাট বাঁধ, নিচে জল নাই, twi kwrwi. Tamoni bagwi saidaman, ayang sakani simi ha lukhlai rikha, a ban yaphang khe poriskar khaijakya, a ban yaphango buphang, waphang, bwlai tongmani bagwi twi choromwi nohorwi thangbaio. Othocho lakh lakh khoros khaio. O lakh lakh rang saboni nini ani bagwi kendro sorkar nono je rang rohormani abo khe nini ani bagwi se. Ekta ban rikhai parani borok jottono upokar manai jak. Tabuk jotto kamio ang thaijing a jaga ma phainai, bises khe twi, jol jibon, twi no borokni langma, twi kwrwi khe khe banchi maya twi maningya khai. Tabuk je chikon mini deep tubewell rikha hwnkhe, abo hwnkhe minimum norokni je current ni charge maru, maso maso current bill riyani bagwi belai kheno olo ek bosor pore current bill rok 30-35 hajar wngwi thango. Aphuru hwnkhe no para wala laio, para wala lai kheno current department thangwi line tani rw, hwnkhe twi ma nanglaiya. যে tabuk আমি এই জন্য আমি বলছি, এখন তো যারা ডিডাব্লিউএস থেকে যারা প্রতিনিধিত্ব করছেন, করা দরকার, ওনারা আইছে কি না? মাননীয় বিডিও সাহেব, ডিডাব্লিউএস কি আসার কথা ছিল? মিটিংয়ে গেছে গা, মিটিং না সাইরাই একটা প্রতিনিধি থাকা দরকার। অনেক DWS ni water supply ni tabuk kunu kunu jaga tinta charta khai mini deep tubewell kai riwi aro kaisa nok tangwi abo nogo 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 thangwi pipe rio, onek jaga pipe ri thani bo norok kamini borok socheton wngya hwnkhe pipe rok thik moto riya contractor rok saidaman, jar karone kwrwngsa jaga twi kwlang thanai nini nok gana khe kwrwi kha, thang bwdwi nwng aro, aro thang hwnkhe phonani bihik rok le lachiya, tam bo mangsi twi twlang tong sibla hwnjak le. Amtwi rok onek somoyo twi bo chwng seklaio. Boni bagwi আমি অনুরোধ করব, যারা ডিডাব্লিউএস থেকে এখানে আসে নাই, আসার পরে ওরা চলে গেছেন, যে প্রত্যেকটি পরিবারে ওই যে কানেকশনটা, জলের পাইপলাইনে যে কানেকশন, যেটা কেন্দ্র এবং রাজ্য সরকারের স্কিমে আছে, স্কিমও tongo, ni nok gana o pipe kai aro twini line ri kwlangnani, kintu kunu kunu jaga kwlangjakya. এটা আমাদের দায়িত্ব, এটা আমাদের, আপনাদের দায়িত্ব। Amo norok narwknani দায়িত্ব। Abono pore bo chwng kwbangma nugo, chwng jara bishesh khe lama, রাস্তাঘাটের যে বর্তমানে যে সমস্যা, এই যে আজকের যে আলোচনা, এই আলোচনাতেও সেই জায়গাতে আছে। পিডাব্লিউডি থাকার দরকার, ওনারা বোধহয় আসছে কি না? PWD bo, Kambuksara school ni simi Doigola, are tamna Dumrakari lama ekdom behal obostha, je kono somoy accident mano. Parani obostha to ses, lama tai kwrwikha. Nini oro tamna bono Belmura ni simi Dugrai chini vice chairman ni nok jora, pura lama kaka mokak. Borgasia ni simi yangoni Yasrai jora. Abo lama hamliya. Omo hai bising bisingo kwbangma lama tongo. Lama phugui rikha. Miya chwng thaka. কন্ট্রাক্টরদেরকে আমরা এবং যারা কাজ করছেন তাদেরকে বলেছি, তারা দুই নম্বরে কাজ করতে চায়, ভালো করে কাজ করতে চায় না। Nini yangot, nini Duigoria ni simi, Sankholai village ni Duigoria ni simi, Mudibari ni je tabuk je paka lama wng tongmani, aro je borok je pitch rimani, jeta 2 inchi rima jaga, adha inchi riwi kam paina naio. Miya chwng nogot oro sangbadik rok tongo, romwi kha borok rok. Bondo koro. Omorok norok parani bororok, nini parani lama hamnani hamya norok nijera daityo manao. School, আমি কয়েকদিন আগে অনেক school visit করেছি। Ang onek school o thangwi naikha. 8ta ni simi 1ta jora school tongna kok. 8টা থেকে 1টা পর্যন্ত স্কুল আসলে থাকার কথা না? আয়াজ সাহেব কোথায়? আবার মিটিংয়ে উনিও চলে গেছে। তো তার মধ্যে tam nukha, হঠাৎ ke ekta school thangmani 9:30 o kheno dadak sidak lai tongkha. Ano nukhe hoisine koisine wngbaikha. Tangwi nwng porno phai school o, tang school ta khe sutiri satro rok tongna naiya hinwi sahari. Satro da ani master ni kok khwnanai, master da satro ni kok khwnanai. অনেক জায়গা mid day meal সঠিকভাবে হচ্ছে না, জানেন? এক সপ্তাহ যাবৎ mid day meal রান্না হচ্ছে না। DWS আর কেন ICDS যারা workers, norokni bwsa, ani bo bwsa, norok jebhabe kaham khai borokno lekha pora khlai rio, aisuk bazar o, bazare matu, bazare baba hwnwi nai, ekdom ri chum tai tui khawi nai, English medium o rohoroi, jebhabe norok daktarik sramnani musungmani hai, o parani borok bo musung nable na. Norok saptao ekbar thang khang khai, oneke norok khwnatoklak, chini kok khwnatoklak. Beton bo mani tongle norok. Joto ya, chwng jotoni kok saya, onek jaga chwng nuk tong tabuk. Obtwi rok bo chwng daityo mana nai. Karon boni immunization ni program tongo. Kami kami o thangwi nai ASHA bo tongo. Kami kami o thangwi nokni oro tamnai bono o jara MPW rok tongo. Borokno twlangwi kamini bororok time to time bithi chariwi onek krimi wngo, bohok toro, ruk wngo, chwrairok tori maya wngo. Abtwi rokno chwng khiyal ma khainai. Sobcheye borok khiyal wngkha tabuk. Chwrai chwrairok hostel o chwng tonwi rio. Hostel o bahai khe toni, hostel o jara toninai, jara a jagani superintendent ba malik, maso maso rang nawi kun kun jaga khalas. Chwrairok hostel bisingo thangwi baireni bororokni ani bwsano tiffin ni rang ri kapmano drugs paisawi 3 din age ekta hostel o thangwi panch jona ma romwi kha chwrai chwrai. Kwpal hamya chini kok. Chini borokni kwpal hamya, jibonni bagwi boni merudondo ses. Nono nuknai, bono nuknai, ani buma bupha khai ani bwsa pori tongo hwnwi o Agartala tonima hai. Ani bobisot ani bwsa, ani bobisot ani bwsa je ses wng thang khai, ani tamo bobisot tong? Boni bagwino tinini o je gore gore sushason, wngya khaiba tinini chini je block level je ekta koushol mela cholmani, nwng bai ang kok salaiwi, nwng bai ang kaham hamya salainani abo ottonto dorkar. Ebong ami bishesh kore jehetu BDO saheb আমাদের ব্লকের সর্বে সর্বা, line department থেকে শুরু করে electrical department থেকে শুরু করে এটা আপনাদেরকে দেখা দরকার। Nongni elaka o current kwrwi hingkai শুধু current department simi ta jalogwi, BDO ni number bo twlangdi. Sir, current nai khere amra aitasi hingke bo thor nai. Chini aro khe nokha somkhaino current thangpaio. Agartala khe pherang bai ba kok phano current thangya jat. Chini aro pherang bai Agartala ni pherang khe phelaio. এরকম না? আপনি তো কম বেশ বুঝেন। Kajei boni bagwino ang tini ekta norokni thani obono ang tini kok kwcharna muchungo. Jani jani duty, nwng ICDS worker, ICDS ni workers ni pore helper, helper ni pore khe songnai, jani jani duty sothikbhabe khaijabai thung. এবং আপনারা যারা অফিসার আছেন, আপনাদের অফিসাররা অন্তত পক্ষে মাসে একবার দুইবার প্রত্যেকটি অফিসে গিয়ে তদন্ত, তদন্ত না, ভিজিট করা দরকার। ভিজিট যখন করবে না, তখন যা ইচ্ছা তাই চলছে। এবং এগ্রিকালচার ডিপার্টমেন্ট, আমরা তো tractor, power tiller যাকে আমরা বলি, স্প্রে মেশিন দেই, ফার্টিলাইজার দেই বিভিন্নভাবে। এটা কি সঠিকভাবে ফার্টিলাইজার দিচ্ছে কিনা? এখন রবি মরশুমের সময়, রবি মরশুমে আমাদের যারা কৃষকরা তাদের ন্যায্য পাওনা আমরা অনেক সময় বীজ, বিভিন্ন ধরনের আলু থেকে শুরু করে প্রত্যেকটি বীজই আমরা দেই, এটা সঠিকভাবে লাগানো হয় কিনা এটাও আমাদের দেখা দরকার। বিএলডাব্লিউদেরকে দিলাম, সার যখন নিতে যায়, আপনার এখানে আসেনি সার, রাস্তায় গায়েব হয়ে যায়, এটাও তো আমাদের কাছে খবর আছে। Chwng krisok rok, mai rok, mai taklai watwi kaham wama bai se mai hambo. Kunu kunu bosoro watwi kwrwi. তাহলে যখন বৃষ্টি কম, তখন কিভাবে এলাকার মানুষ ধান চাষ করবে? আজকে এই লাভার্থীর সম্মেলনের মধ্য দিয়ে আমি আপনাদের কাছেও আমি অনুরোধ করব, যে সমস্ত ছোট ছোট ছড়া, এই যে কামবুক ছড়া থেকে দাসেরঘাট পর্যন্ত, এই যে ওইখানে যদি আমরা পাক্কা বাঁধ তিন চারটা যদি আমরা দিতে পারি, তাহলে আমার যে ওই যে ভূমি সংরক্ষণ, ভূমি ক্ষয়, watwi phaikhe twi toro, ha kakhlaio, kakhlaimang kakhlaimang khetorok ses. তো এটাকে যেন আমরা যদি পাক্কা বাঁধ, পাক্কা চ্যানেল করে দিতে পারি বছরে একটা। আমরা স্বাধীনতার 75 বছর পেরিয়ে 76 বছর, এর মধ্যেই যদি আমরা শুধু এখনো যদি জলের অভাবে কৃষকরা সঠিক সময়ে ধান চাষ করতে পারছে না, রবি শস্য করতে পারছে না, এটা যদি হয়ে থাকে, তাহলে স্বাধীনতার 76 বছর মানে কি? Tamo thongkaba, bui tal saka thang tongwi baikha, chondro logo thangwi tongwi baikha, scientist wng tongo, chwng khe tak oro se jagani se kutulwi manlaiya kho. Tao khe chwng drugs bai se fight khailaimang thwilai tongkha, bwsa biyang thang, dibor majar, boro thu, boro cha, abo naituk laimang se saimani, ang swkangbo kwrwngsa jaga ma saka, tak agini borok rok kailaigani phuru swkal da kaham da hwnwi hinlaio, tabuk kham thwiliya, blood test se khaina nangsinai. Nini nwsajwk kaham no kai rohorna hwnkhai, o chwlani blood test se naigra age. Chwla naithok baiya, bo HIV ruk da manjak tongkha, bongso ses wng thanai. Nwng aswk naithok, nwng bwrwi aswk naithok, nwng bo ses wng thanai. Chini bongso pai thanai, boni bagwino sadhu sabdan. Tai bara kok saya, kwkha kwtwi rok khanai, kaisa kuisu sajak yak phang magna, khainani kisu kwrwi kok ma salainai, waisa uisu ma hai khe malai kok salaiya kai, nini ani kok, nini kok, ani kok, ani mani kok ni rwchap thangkha bwle thaisingo, mo joto nini kok, mane joto no khnana nango mo twi kok rok. Ang bujiya phano nwng mano bujiya, aboni bagwi no bubagra, tamni chini BDO. Hwnkhe chini vice chairman saka je sapai bai di. Ayang kaisa bai kaisa se kok salaimani. Pailaliya hwnkhe, hwnkhe ani khe kisa khorang kotor ba, tai kisa nira wngkha. Chini vice chairman sabo khe khorang sikon. Ta chini chairman sakai phaikhe nai uri bini khorang bai khe tor. Belai kheno hambai, sobaike nomoskar, jotono khulumkha ani kokrok pai.